Hodiaŭ iomete timas, ĉar unue parolas kun vi en Esperanto. Ĉu vi min komprenas? Jes, do. Sed mi malfermas nian jubilean vesperon, tihvino, kaj ĝoje, kaj emocio, tre emocio. Kaj kulpulo de nia renkontiĝo certe estas Mikaelo Bronŝtejn. Nia bruna ŝtono, bonvolu aplaŭdi. Jes. Laŭ lia propono ni hodiaŭ gratulas ĉiujn ĉeestantojn, kiuj havas en kuranta jaro, kiu havas jubileon. Komprenas? Jes. La kurada nia programo estos sekve. Ĉiuj jubiliantoj ekvidos malgrandan filmon kaj poste devas ĝin rekoni, iliri kaj sidi en la improvizantan tronon. Kaj poste dum du minutoj devas rakonti pri si mem kaj pri Esperanto en sia vivo. Komprenas? Jes. La lirika programo de nia koncerto estas miksaĵo ĵaz kaj popolaj kantoj. Kaj tia programo preferita la membroj de nia Esperanto klubo, la tre juna partoprenanto estas Matvej Krison, lia patrino Inga. Matvej finis la trian klason de nia muziklernejo, kaj Olga Tihomirova, kie estas Olga? Olga kaj Inga ankaŭ en sia tempo finis la muziklernejo. Jes, Tatjana Pilova, la muziklaboristo de infanĝardeno, kaj mi Vera Vlasova, mi estas instruisto de piano en tia muziklernejo. I pomagaje nam naša nezaminimaja Надежда Поспелова. Очень талантливый человек, джазовая пианистка, джазовая певица, преподаватель вокала у Матвея, в свое время у Инги. И даже я сейчас занимаюсь и пою в хоре, которым руководит Надежда Поспелова. Это наш подарок для нас всех. Надежда, спасибо. И фильмодел у нас Василий Барашков. Да. Ni deziras havi bonan humoron, agrablan vesperon, kaj ni komencas la unua filmo. Jes, mi devas diri, ke poste rakonto de jubilianto estos muzikdonaco. Ĉu? Kiu loĝas en tia urbo? Jes. Bonvolu sidu. Mi certe tuj ekkonis mian urbon. Jes, ĝi estas Samara. Mi esperas, ke vi ankaŭ rekonis tiun urbon. Kelkaj vortoj pri mi. Mi estas Jelena Kuznetsova. Mi naskiĝis kaj loĝis, naskiĝis mi en urbo Kuibyŝov. Tiama nomo de Samara loĝis nun en la sama urbo. Esperantiĝis en la jaro verŝajne 2001. Mia instruistino estis Prilepska Maria Aleksejevna. Kaj poste mi komencis veturadi al diversaj esperantaj
aranĝoj. Kaj ĝis nun. Kaj poste kun mi partoprenis en kelkaj aranĝoj mia filino. Kaj nu iomete mi organizas ankaŭ Iomete. Mi povas pli multe rakonti pri mia agado Esperanta kaj ne nur, poste verŝajne post du jaroj dumu mia programero en bazejo. La donaco de Matvej. Entre bela favela suna antikva urbo Samarkando kaj tie mi esperantistiĝis kaj tie mi iĝis membro de Esperanto klubo Samarkanda kies Esperanta agado en Sovetunio simple bolis kaj ĉion bonan kion mi prenis por mia vivo por plu aktivi en Esperanto, ĝuste mi ricevis en tiu ĉi Samarkanda Esperanto-klubo. Kaj mia dua etapo de mia vivo kaj de mia Esperanto-aktivado komenciĝis en 1995 jam en Rusio, kiam mi transloĝiĝis al Jekaterinburgo, al Uralo. Mi edziniĝis al urala esperantisto verŝajne konata al multaj ĉi tie Viktor Kudrjavcev kaj iĝis ĉi tie Raja Kudrjavceva, sed mia nomo originale estas Rafija kaj familinomo estas alia certe, sed kaj ĉi tie ni jam plu daŭrigis kune fari ĉion kune. Kaj tio estas certe pli efektiva, pli fruktodona laboro, kiam homoj ne sole, sed kune ion faras. Do bedaŭrinde mia edzo forpasis antaŭ dek jaroj, nun mi daŭrigas nian komunan
agadon en Ekaterinburgo. Mi gvidas tie Uralan Esperantistan Societon. Do penas kunigi esperantistojn el diversaj uralaj urboj. Jes, organizas renkontiĝojn, diversajn aktivaĵojn en Esperanto-movado. Do tie. La vivo daŭras. Dankon, Raisa. Ви дивитесь дії не плю ту минуту. Yes? Сиді джой на ласілу. А! Grandega parto de mia vivo kaj mi aktivis en Esperanto ĝis 2000 proksimume jaro kaj poste iomete defalis de esperantistoj kaj de tiu ĉi movado, sed mia koro ĉiam estas en Esperanto. Ĝojas ke mi ĉi tie estas.
La musique donance pour lui. Ольга Бабичева, дорогие друзья, я с вами всего 4 дня, поэтому говорю по-русски, но в следующий раз обещаю следующую встречу говорить на эсперанто. Вы мне очень нравитесь, прекрасные, позитивные люди. Первый раз я попала медик в такую позитивную компанию, 40 лет в медицине. Вы все просто прекрасны. Спасибо за ваше доброе отношение. Спасибо организаторам. Очень приятно с Михаилом познакомиться. Все очень добрые, хорошие люди. Спасибо вам за все. Волгодонск. Девесесті Москву. А кієсес Москву. Есес Антон Волгодонс. Девес. І три. Єс. Порві. Лад музик донатсон. Рахманінов. Читіє естес боне. Thank you.
Yes. Вот мы с Еленой. Estas urbo Ufa. Ufa. Antaŭ Urano, la plej orienta urbo de Eŭropo. Jes. Laŭ libro de Genes. Mi nomiĝas Nina, mi reprezentas Sola, ĉi tie mian zorgan urbon, nu kiel okazis. Mi vespratesiĝis sufiĉe delonge, ne tiel kalkulis kaj kvin de kvin ja. Tio komenciĝis de malgranda prelego kun malgranda koncerto, kiun faris en nia instituto la studentoj kaj instruistoj. Он шеф концерта из Григорьевич. И это скажет, что это не стало. Ай, ту эстис научита рундето де эсперанто. Ми при эсперанто стоис суфиче заронге, при панецу, а ми на повис при тарласе и на пецу. Ла пиниджис и ям винтер шайнас, ni komencas vizitati klubon kaj somere estis la unua longa vojaĝo, tre longa vojaĝo, memstara, la unua mia memstara vojaĝo al Karpatio, kaj belega Karpatia tendaro, en mil sestak naŭcent sestak naŭ. Ну, кај ми трафис, ну, кај чи, кај ек каруселис чи, јен, чи слоги. Мајка рука естис јо махуды, јо ен миа биографију, кја ми прескал на партопенис, диверсе каузе, кја ми иќис инструисто на университету, тјус, не е прес паралелигијус. Задну, ми денов естис, тарчил и танкон. Sentis en vie la densaĵo del mistero.
Siempre der flustre mir, dubler nea bruaba, amagin in vitis mi, por la danza en plena galo. Kaen via o culpa, mondo mia schwebe donis, ed exepa mia ja, la musico sorce sonis. Хрусталев Александр, ты вас? Ми эстас эн урбу Димитровград, Ульяновска региона, Хрусталев Александр. Ну, при эсперанто ми эксцис эн яро, эн дек сеп яраджо, эн пьедмашо лавал Алтай. Эч не трус, эк интересичес, симпли эксцис, ну, интересы. Кай пост уну яро, эк видес анонсом, сур анонс табуло, ен коменцичес эсперанто курсой. Ел ми эк волес, тиен энскрибиджи, вене, кай и ен джеснон, джесме квин ер, ми кагадок увяз се птички пропасть. Эсперанто тони сам миля плейбелом, чиун на плейбелом не виво вандира. Ле плей бонен гомоен, плей белен элентен. А тан кал эсперанто ми вояджас, до эсперанто эстас, ну, наше все. Не вива. Данком. Fin duro.
Григорьевская Наташа, Муравьев Илья, Чувина, Реконис, Вианурбун, Муравьев Илья, Чтиестас, не? Studis en facultato de fremdaj lingvoj, mi vidis anoncon kaj trafis en la kurson de Aleksandr Blinov. Kaj do ekde tiam mi jam estas en Esperanto-movado, do sufiĉe aktive mi studis en Ĉiboksare, kaj tie mi estis prezidanto de loka klubo Ĉeno, poste iĝis prezidanto de Reim, kaj kunorganizis kelkajn tutlandajn aranĝojn kaj eĉ ion en Kovrov kaj ŝajne do kaj instruis oficiale Esperanton en urbeto Šumerla en palaco de infana kreado kaj nun daŭrigas tion kaj fakte mi instruas Esperante kaj revas pri sia propra lernolibro. En nur por mi cartiero, mas surca la ondo, frustración. Che él estás pura tejela, que crías al pobre la mevo, que iras con el sol, mi abel
po kančiem. Rigardas el marse de tristas cor, que si poi de nove na vigas por, que credas mi que por felicia, ne existas alia ondan. Super maro la mar carsema, preter li plungas multe da mevole, e mai greu li poi stavas tine și șainas dolcea mi-a ghis. Că-i vigas postelor, că-i dorma son, de fenoi navigas al horizon, del fenoi racconto di, pur primia felici e ci. Dico mi estas nu mia cara, estas granda la amgil maro, cae nur por nigo tia luma sunca la ondo, lustras nun, ca la ondo e lustras nun, ca la ondo e lustras nun. Мі за Сергія Мурав'йов, мі наскіджуся з Ярославля, це одному ложуся з Санкт-Петербурга, кон мі єдзіну Марія Берзун. Мі є з кварти квін. Я раджа є з кай, мі я купіджу з програмістом. Мі є з програмістом, кай анку з програмістом. Ну, це кай патро. Офта аферу є. Jest Michała Strinfan. Dobry. Jest piranty. Mi interesujesz pri menur i pro kin programista mi interesujesz pri spiranto kaj helpas ekzemple al Asokin kaj Kondratjev pri Ilie Vartara ankaŭ mi havas Miam propron retejon Katbonet, en kiu oni povas uzi multaj esperantistaj vortaroj en unu loko. Estas laŭ mia opinio estas unika ŝanco tion fari en unu loko ne diverse. Kaj jes, kaj mi kredas, ke en nuna tempo por Esperanto pli kreski kaj esti pli efektiva, mi pensas, ke bezonatas i elfari negocon kune kun Esperanto kaj i alies, ĉar sen Esperanto sufiĉas. Danke natürlich. Musik hat Donat. Nur in Hokara
вся своей трудовой, и процветай ты во славу России. Вечно останься легендой живой. Mia nomo estas Valerij Kondratjev, mi estas el urbo Voronezho. Pri Esperanto mi sciis en junaĝo, mi trovis mencion pri ĝi en unua ĉevatela katalogo de mia patro, kiam la koverto de la dudeka jaroj estis sur tri lingvoj, en la rusa, en la franca kaj en la enigma lingvo, kiu nomon mi tralegis, sed ne komprenis kio tio signifas. Neniu sciis, mi trovis nur malgrandan artikoleton en la sovetia granda enciklopedio. Sed kiam mi en 1986 transloĝiĝis en Voronezhon, mi trovis anonceton en la loka gazeto pri tio, ke loka Esperanto-klubo komencas kurson por novuloj, kaj mi tuj tien venis. La klubo havis novan optimiston, kaj ĝin vidis Ronald Borisandrievič. Ĝi estis mia unua instruisto. Sed bedaŭrinde mi ne lernis longe, ĉar oni prenis min por militservi, kaj post militservo mi en Moskvo de tempo al tempo vizitis la klubon Bokarev, kiun vidis Elena Ševčenka. Kiam la klubo estis fermita, mi por multa jaroj restis sola, nur libroj ne donis al mi forgesi Esperanton. Kiam aperis interreto, mi renovigis sian ligon kun Esperanto, kaj antaŭ nelonge mi finis la kurson de Lastovskotova Tatjana Georgievna, kaj poste decidis partopreni iun Esperanto-aranĝon kaj elektis temoj. Kaj estos tre ĝoja pri tio mi. Ĉar ĉiu temo kongrue estos en mia jubilejaro, mi decidis partopreni ĉiujn sekvajn temojn. Dankon al ĉiuj. La kanto por vi, kaj vi povas danci. Jes. Субтитры сделал DimaTorzok.
Всюн вальса порядаться правду, при на ярой форме синте, на журебри, на мальновано аманта, сиан дюно. Balances, chewing more on what's a good passy. It's good, la donuts, miracle, what's you for me? It's delicious, and la nocto, you for la comenzo cae la fino ecloretis la autuno per plenilda plu ah la vals pasis vals cae nere venos giù la sonjunita se mu mirinda vita se mu ci sono valse io fada sentista e milda voca stadis ne lasso min, ne lasso min mia capris la sonjunita se mu mirinda vita se mu ci sono valse porni danza slauto serioze esperantistigis en la jaro 2003, kiam mi partoprenis en SES, en Slovakio, kaj tie mi konatiĝis kun Irina Gončarova, kiu kaptis min, kaj nun forte tenas en siaj manoj. Jes. Mi volus diri dankon al Galina, al Irina kaj al Raja, ĉar ili instigis min veni ĉi tie. Pasint monate mi estis en Jekaterinburgo, kaj mi certe ne pensis pri partopreno en tiu ĉi aranĝo, do ili diris: "Mi devas veni," kaj mi venis. Kaj mi estas ĝoja. Sed mi volas deklami unu poemon, kiun mi lernis parkere, kiam mi ekinteresiĝis pri Esperanto en la jaro 2006 aŭ 2007, mi ne memoras. Kaj tiu ĉi poemo, ĉu funkcias? Jes. Tiu ĉi poemo havas profundan senson, sed kaŝitan.
Sur la seggio cato sidas, sur la tablo lacton vidas. Mia cato mangi volas, cun knabino ne petolas. Гадила,
Mi naskiĝis en la norda Baŝkirio. Esperantiĝis 2009. Для плей норда курила инсулю шумшу. Все-таки я мне хавис ок монатой, миде цинди стран локиджи эн приварме локой. До рекоменцию тебе сис урбо бланка пренджейо эн украинио. Кай пустон яро урбо Саратов. Кими традилис дум дудек ду яру и какими финис лернеюн политехникан институтом. Поскил они минцендис альтихвен. До тя месяц шатанту де музико, кай ми организан не урбо ляунуан, не урбо дискотекон, клубом де юнуляра аматоры де музико, кай эн априлю де севдек ока яро, аль тиу клубо венис алия аматоры де музико. Тя есес Михаила Бранштейн, лико натигис минкон эсперанто, до я манфине де севдек ока яро, ми фаиджис эсперантисто. Кай джис нун ми эстас тиом актива эсперантисто, кай ми эсес дум вива мембро де рэу. Чун Алён приими выражение в Сезбоне. У меня на Уригу. Revenos
Среди миров в мерцании светил одной звезды я повторяю имя. Не потому, чтобы я ее любил, а потому, что мне темно с другими. И если мне на сердце тяжело, я у нее одно ищу ответа. Не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света. Сетку налей, ай мон.
estas hela. Saluton kiam mi la unuan fojon venis okcidenten, mi partoprenis kulturan festivalon de Esperanto en Parizo en 1991 jaro, kaj poste la revuo franca esperantisto skribis, ke por ili kantis filo de Trotski. Mi devis skribi al ili, ke Trotski estis mortigita naŭ jarojn antaŭ mia naskiĝo. Mi okupiĝas pri Esperanto ekde la jaro 1961, do mi eĉ ne povas kalkuli kiom da jaroj mi okupiĝas. Mi faras tion kaj tion, mi instruas, mi tradukas, mi turneas, mi kantas, jam ĉio finiĝas. Verŝajne dank' al Dio mi devas iomete trankviliĝi kaj mi ne iros al vi, mi devas danki vin, ke vi venis al mi. Koran dankon al vi. Dankon, kaj mi volas diri, ke ne ĉiu en sia vivo havas la personon, kiu tiel inda. Yes, por admiro kaj profunda respekto, yes. Kaj mi estas bonŝanca. Mikaelo estas ne nur mia instruisto. Ja, хорошая ученица. Ne gravas. Sed li estas mia proksima amiko kaj preskaŭ nia membro de mia familio, jes? Jes. Kaj dubo mi... Jen estas mia infano. Kaj mia nepo. Dank al li mi ekkantis, kaj ekkantis en Esperanto, kaj finis, komencis kanti en Esperanto inga, kaj ni dank al li triope koncertis en Germanio kaj Francio, kaj eĉ havas la sukceson, kaj pri tio rakontos Inga. Antaŭ dek kvin jaroj en fino de decembro ni partoprenis internacian Esperanto-festivalon en malgranda germania urbo Nördlingen. Eble tio ne estis simple vojaĝo, sed plena ekspedicio de kulturo kaj interesaj aventuroj. Unu vesperon ni prezentis nian programon, kies grando parto estis rusa popola muziko tradukita en Esperanto. Sed krom tio ni muzikis ĵazon, ludis pianon kaj dancis orientajn dancetojn. Pri tiu lasta ni iom tro streĉis la ŝnuron. Kiel ni tion scias, simple per tio, ke troviĝis kelkaj specialaj amantoj de orientaj dancetoj, kiuj postulis daŭrigon de la bankedo, sed ni restis fortaj kiel nealkireblaj rokoj. Kion alian mi memoras pri tiu vojaĝo? Ĉu vi iam pasigis novjaran nokton kun germanian saviĝistoj? Se ne, vi multon perdis. Jen kiel oleo pentraĵo. Nova jaro, Germanio, malgranda gasthaus, gajeco en plena brilo. Kaj nia amiko ne estas kun ni ĉe la tablo, ne en la ĉambro, ne eĉ sur la tereno de la gasthauso, simple malaperis.
Чие бро кай музико? Ми ечне плю меморас киель сед ни хазарде мальковрис лин блокитан ен ла лифто. Кай компренебле ни реконас ла денжерон, кай вокас ла урджан хелпон. Ла германой они девас агноски Илен Рапидецон кай фикецон, а перес ен нура моменто. Киам или либеригис лин ел ла призоно, ни джоис кай старис аплауде квазау или ельтирис не ни анамику нел ла лифто, сед мем ла бабилонан патрон кун сакету де донацой. Джес нун мальфациле дири аль кио естис тиуи аплаудой аль ние амику, кио транквили травивис ла тутан евентон. Аула бутило де водка, кион ли фиерис киел Олимпия факело ел порти ел блокита лифто. Факте естис ми, кио сидис дум ду горе, ау ебле пли ле лифто. Коменце тио сервисто, ну кио респондес аль према де сао бутоно, не волис мин креди, ке, ну вере ти оказис, чар ла домо естис туте нова. Кеам тамен венис ла савистой, или демандис, кио ти есас? Оно русо. Чу водкон дринкас? Ке ми криас, не гавас ми водкон, ми нанеян гавас, саво мин. Ну кай, или ион фарис, ренкотас, ну, тюй, файро гардистой савистой, кай минца докторина, кай гранда гельпанта дыши, кай тю демандас, ну киль, ви Винсентас, ми эспирас, квасо, ла дуан фоян ми наскичис. Пост ния воя директиджес аль Францио, кие ни де нове презентис ниан программон де ла руса весперо, че студенту ен коледжо, инфанчамброй, домой, пор мальюнула, эч че радио. Ни эстис акцептите киум тиль варма бонвену, ке шайнис квазау ни ревенис хеймен, эстис тре аграбле. Чи тиуи плей брила импресо и кай мемору рестос кун ми пор чиам, кай чие чи данкаль уну гомо Микаело. До ми волас дири али грандан данкан про тиу не кредебла сперто. Киел ми дирис чиом чи, симпле нун ви видос билдон де тиу ринконсиджо, кай аудос келькайн кантойн, el tiu programo ni ĝojas pri via atento. En Esperanto kaj en la rusa mi fieras pri tiu ĉi knabino, speciale pro tio, ke en franca radio, kiam ŝi estis intervjuita, oni demandis ŝin kiel do vi tiel juna lernas Esperanton, kaj ŝi diras: "Nia tuta familio lernas." Сита Урсу. Или Эстас Oh, no.
что либеро анима, навскидь вам до амата патри, да привосто либеро анима, навскидь вам до амата патри. Svoke eroin graša z horizont nimne niu vidos nocte jes disijo sur la pont nimne niu vidos nocte jes disijo sur la pont posla nocto frumatene e amato solos char mi foriro sempre vene Cigada mi grancia, mi fori rosse mre verde, pos cigada mi grancia. Certi si giocciò sola, li uvi sur mio sin, io sapchi sergi recintoi, ni conice se passi. Я сам тіє жиль тітові, ніку ніч сен паси. Емеморо віре вірус, м'я кара церкви мі, се сураде мой сідос, на лія берулі, се сураде мой сідос, на лія берулі. Svoke eroin kaša z horizont nimne niu vidos nocte jes disijo sur la pont nimne niu vidos nocte jes disijo sur la pont. Душечка, красна дівиця, ми пойдем з тобою, розгуляємся, ми пойдем з тобою, розгуляємся. Зі тобою, дружок,
завижу черного кулю, все товары развожу. Цены заплатил немалые, не торгуйся, не скупись. Подставляй-ка губы алые, ближе к молодцу садись. Подставляй-ка губы алые, ближе к молодцу садись. Вот и пала ночь туманная, ждет удалый молодец. Чур, идет, пришла желанная, продает товар купец. Чур, идет, пришла желанная, продает товар купец. Знает только ночь глубокая, как поладили. Распрямись ты, рожь высокая, дай душа нас сохрани. Распрямись ты, рожь высокая, дай душа нас сохрани. Regarde malgrandan filmon di citan al nieti qui na rencontiĝo.
Iru vian voion tranquille, meze de la bruo cae vanto, cae memoru la pacon, cio povas esti en silento. Sen perfidi vin mem, vi ciel eble plei baldau en bone rilatoi con ciuo homo. Parolu vian veron mallaute, cae clare, cae auscultu ti aliaen, ec homo, cioit ne havas mensoin, cae ne educitaen, ili ankaŭ havas sian propran historion. Estu bruojn kaj agresemajn homojn. Evitu bruojn kaj agresemajn homojn. Ili difektas la humoron. Ne komparu vin kun iu alia. Vi riskas senti vin senvalora aŭ iĝi vana. Ĉiam estas iu, kiu estas pli granda aŭ pli malgranda ol vi. Джу віан планоін тіом, кіом ві джуас тіом, кіом ві ям фаріс. Чем інтересіджу при віваме тіо, кіом айн модеста джі естас ювело компаре кун аліе аферуй, кіом ві поседас. Есто сінгарда ен віай аферуй, ла мондо естас плена де тромпу. Сет есто блінда при вірто. Aliae homoi strebas al granda idealoi, cae cie la vivo estas plena de heroezzo. Estu vi ne ludo ce amicezzo. Ne estu cynica pri amo. Compare con malpleno cae sen illusitio, gi estas eterna ciel herbo. Acceptu con boncoro tion, cion la iaroi consilas al vi. Кай адіао віан юнецун кун данкемо.
pri fortigu vian spiriton en caso de subita malfeliĉo. Ne torturu vin per chimeroj. Multaj timoj naskiĝas el laceco kaj soleco. Submetiĝu al sana disciplino, sed estu milda kun vi mem. Vi estas infano de la universo ne malpli ol arboj kaj steloj. Vi rajtas esti ĉi tie. Kaj ĉu ĝi estas evidente al vi aŭ ne, la homo iras la vojon, kiel ĝi devus iri. Estu en paco kun Dio, kiel ajn vi komprenas lin. Kion ajn vi faris kaj kion ajn vi revis en brovanto de la vivo, konservu pacon en via animo. Kun la tuta perfido, monotono laboro kaj rompitoj revoj, la mondo ankoraŭ estas bela. Estu atenta al li. Pro esti feliĉa. Чу.
kai nun ni gratulas kun jubileo Mikaelo en aliaj urboj. Микрофоны нам нужны, да? Сколько микрофонов? Много микрофонов, под гитару особенно. Надежда Гемьяновна, нам под гитару микрофон. Сейчас, секундочку. Так, а сколько нужно микрофонов вообще? Так, под гитару там есть, он сейчас включу его. Микрофоны нужны? Сколько вам микрофонов? А сколько есть? Давайте все. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Нужно еще один микрофончик есть? Давайте. Даю. Kio en el mondo abundas motivoj, sed pleja laŭ mi en temoj estas la amikemo. Ĝi nin unuigas finfine kaj parencigas anime. Ĝi estas plej granda atingo, ĉu tie ne gravas nur lingvo komuna, sed sento komuna. Kedum ni agadas kune, ni povas atingi sukceson pli certe, elegante disperse. Do, kune konstruu ni turon de nia komuna futuro. Do, ni decidis gratuli Mikaelon komune de nia interurba amikaro. Ni ne pensis longe kion donaci al nia kara Mikaelo. La 2 junio en la jaro 2024 la prezidento de Rusio Vladimir Vladimirovich Putin donacis al la prezidento de Korea Popola Demokratia Respubliko jam la 2 prezident klasan luksan auton Aurus. Ĉar ankaŭ nia jubileulo estas sendube prezident nivela persono, ni decidis ne rompi la tradicion lanĉitan en lia antaŭa jubileo kaj donaci ankaŭ al Mikaelo la 2 universalan transportilon, nome tion luksan ofichotelon. Ne grande distanco ĝis 40 kilometroj ĝin eblas uzi. Dulce dormado, por dulce dormado, cae revado pri amitei, amatei, amotei. Por cundrincado de fortei alcoholagei, dum scae prencontigei en amica compagnio. Cae anco por taia massaggio de la plei signifei corpopartoi. La fotelo ancora ne havis sperton de veturoi, estes plenomite en luxa varianto, estas provizita de artefarite intelecto kaj natura komforto. Kim Chen In sendube envius al nia Mikaelo.
vespero en animo kai la coro iuna cia ia ne estas bagatelo iun bilete Mikaelo ia ne estas bagatelo iun bilete Mikaelo tra la mondo estas famai liai cantoi pleie charmai cae l'autor del proso bella estas mia Micaelo cae l'autor del proso bella estas mia Micaelo ni amiche vin gratulas niai coroi flame brulas pro la am al mia amicio vivu longe cae felice pro la am al mia amicio vivu longe cae felice verda stelo en colmo cae in coro iuna cia do malfermo la boteloin ni gratulas Micaelo do malfermo la boteloin ni gratulas Micaelo. Чиуин юбилеулин, кио не видис геро, водио читие, до не дедичес алиле, ля кантон, кио номичес атлантой. Седубы хором премас, насиджес ми профан, кивену алла темой, кун венде амикар, читие виэлтромус, Atlante del Movat, tenante dum jardecoi, cielum sen gemat, tenante dum jardecoi, cielum sen gemat, et staras tibi pravei, cum stelo en la cor, veriui simplei homoi, ultimae al labor, gardante da esperon, servante al labon, cielum militenas, sumano in echon, cielum militenas, Sur mano in eston,
grandai penoi rigardu con estim cai tue di revenos in mezzo della rin ia devas la missiva i morti sen lament se mal fortigios iu ec faros firmament se mal fortigios iu ec faros firmament. Kai nun nadidžič sanko apartun kanton al nea karo maestro Mikaelio Bronštein. Plenumas nea Soliulino, Oksana... Soliulino su... Oksana Zverjeva. La kanton til nomidžis maestro. Микаэлю гитару нальпремас Флюас эля кор профунд поэзи Лигором фамон порсине тремас Нур тутан вивор кантада спурни Ах, не сорто лау фама флюгворто Эстас ян гай бакханал, ян баталь O maestro vin ne forlasu plen forto, restu la polmoi sur la frunta falt. O maestro vin ne forlasu plen forto, restu la polmoi sur la frunta falt. Estas mallonga la jaro aurorai, fulmo caien transformigas Ручками зону кайшу ой лорай, бланка перуку маника бунтаж. Ах, не сорто дал фама Максимон, эстас ян гай бакханаль, ян баталь. О, маэстро, креу плюви анимо, ресту на польмой сур ла фронта фальт. О, маэстро, креу плюви Resto la polvo e sur la fronta fa. Estas festo de amikeco, tio estas interŝanĝo de homa varmo, tio estas animĝojo por ĉiuj. Do mi deziras al vi multajn jarojn kaj kuro de la vivo malrapidigu sin. Kai tiuj festoj niaj ne predaŭru, kaj mi restu ĉiam en tiu belega atmosfero, kiu regas nun. Kaj mi deziras al vi daŭrigi nepre vian verkadon,
Kai tiel akceptu simbolan verdan plumon. Yes. Kai por inspiro kompreneble necesas malgrandan, sed ankaŭ kaliko estas el uralaj ŝtonoj. Ĉar la teamo estas Ural-Siberia. Do akceptu, memoru pri ni. Kai verku, plu. Traduku. Dankon, mi provas. Чу ancora essere desiderando e gratuli? Ну, вечером, Саша, позже, скажи. Вон, тем не, а не, тем. Саша, тем заканчивай. Тем не, веспера финичус, сенестус при дезиранте. Кайни даври гостион, веспера эн не базейо. Собирайтесь как гости мои на мое угощение. Говорите мне про пряную лицо, кем перед вами слыву. Эн ла мазею бедавринде ни трехруе финис ла бусо венос нур еда сепа горо. Не сдови по вас про мене. И омете ордиги чион кай ми гаво с темпом пор шанджи вестон, кай я чети анкоро иван алла табло, ям чио факте эста стие ен ла базейо. Джис бальдо! Джис бальдо!